Tugir farþega voru í dag skikkaðir í sóttvarnarhús við komuna til landsins. Einum blöskraði hversu þétt var setið í rútunni frá Keflavík. Mjög skiptar skoðanir eru lögmæti þess að skylda fólki í sóttvarnarhús. Alþjóðaheilbrigðisstofnunin gagnrýnir Evrópusambandið fyrir óásættanlegan hægagang í bólusetningu. 16% fullorðinna innan ríkja sambandsins hafa fengið allavega einn skammt af bóluefni. Grænlendingar kjósa nýtt þing í næstu viku. Óvissa úrslit en könnun bendir til að stjórnarandstöðuflokkurinn Inuit Attakatigiit verði stærsti flokkurinn og að leiðtoginn Mutebi Engede gæti orðið næsti forsætisráðherra. Gasmengun og drullusvað meðal þess sem fólk hafði að segja leiðina upp að gosstöðunum í dag. Það væri þó þess virði að sjá gosið. Skipulagðar rútuferðir hafnar. Vinsældir hlaðvarpa hafa aukist til muna undanfarin ár og ná nú eyrum 20% landsmanna oft í viku. Mikill fjöldi opinbera stofnana, félagasamtaka og stjórnmálaflokka heldur úti sínum eigin hlaðvarpsþáttum. Komið í sæl. Töluverður viðbúnaður var á Keflavíkurflugvelli í dag vegna komu farþega frá löndum sem teljast til há áhættusvæða. Stór hluti farþeganna þurfti að fara með rútu í sóttkvíarhús og þótti einum allt of þétt setið þar borð. Sex greindust með kórnuverusmit hér síðasta sólarhringin, einn utan sóttkvíar. Vegna aukins nýgengis smita telst Ísland ekki lengur grænt á korti sóttvarnastofnunar Evrópu heldur appelsínugult. Á miðnætti tóku gildi nýjar reglur sem skylda fólk sem dvalið hefur í löndum sem sóttvarnastofnunin metur dökk rauð til að vera í sóttkvíarhúsi í 5 daga eftir komuna til landsins. Fyrirvarinn var stuttur en við erum orðin vön því síðasta árið að afgreiða hlutina hratt og breyta verkferlum. Fjórar vélar hafa lent á Keflavíkurflugvelli þar sem afir degi. Klukkan 3 lenti vél frá Amsterdam og skömmu síðar vél frá Stokkhólmi. En bæði svæðin teljast áhættusvæði. 70 voru í hvorri vél. Þegar farþegarnir frá Amsterdam stigun í komusalinn blöstu við þeim rauðir lokunarpóstar. Hópur lögreglumanna, öryggisvarða og starfsmanna Isavia fóru yfir pappíra. Nokkur hluti farþega var svo sendur í sóttkvíarhús. Veit fólk af þessu? Fólk veit almennt af þessu, ekki allir, nokkrir hafa verið ósáttir í dag en samt farið. Einn af þeim sem kom frá Amsterdam í dag segist ekki hafa fengið neinar upplýsingar fyrir ferðina. Einungis lesið reglurnar í fjölmiðlum. Honum ofbuð hversu margir voru í rútunni sem ferjaði fólk á hótelið. Og nú við að koma út af flugvellinum þá voru bara svona, svona mörkuð leið, bara eins og svo er rétt að fara út í rútu, en ekki annað þetta fara. En svona manni hættar þetta þegar að byggja núna þegar voru komin yfir 30 manns. Þeim fjölgar stöðugt sem geta framvísað vottorðum bólusetningu eða fyrri sýkingu. Frá deginum í dag fara þeir líka í skimun á landamærunum. Eftir að hafa fengið út úr henni eru þeir frjálsir ferða sinna. En það getur reynst flókið að sannreina hvort vottorðin séu ekta. Það ansi snúið að eiga við vottorðin bæði bólusetningavottorð og vottorðin fyrir sýkingu því að þau eru svo margskonar og koma frá svo mörgum aðilum. Við höfum lítið til samanburðar en okkar starfsfólk vant bæði að fylgjast með atferli fólks og skoða pappíra. En núna frá með deginum í dag byrjað að taka sýni úr þeim sem eru með vottorðin og það þéttir þá enn betur í rifurnar hjá okkur eins og Þórólfur hefur lagt áherslu á. Já, við erum hérna fyrir utan Foss Hotel sem gegnir hlutverki sóttkvíar hótels en það hafa komið upp efasemdir lögmæti þess að skikka fólk í þessa tegund sóttkvíar einkum í sérlagi íslenska ríkisborgara sem eiga heimili hér á landi. Formaður lögmannafélagsins sagði í hádegisfréttum okkar að í þessu fælist mikil frelsisskerðing og hún býst við að á þetta verði látið reyna fyrir dómstólum, jafnvel bara mjög fljótlega. En við heyrðum í nokkrum stjórnmálamönnum í dag og spurðum út í þessa afstöðu. Ég hef nefnt að þetta væri í besta falli á gráu svæði svona lögfræðilega að gera það, en þess utan að þá finnst mér þetta nú kannski ekki samræmi við það meðalhóf sem við viljum sjá í þessum aðgerðum. Já, þetta er klárlega frelsissvipting, það er það. Svo geta á nú eftir að koma í ljós hvernig þessu verður
framfyllt hérna, hvort að menn eru að njóta jafnvel minni réttinda heldur en gæsluvarðalsfangar sem að hafa þó réttið að fara út úr húsi, komast undir bert loft, nokkur sinnum á sólarhring. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, formaður Viðreisnar, segir augljóst að það orki tvímælis að skikka komufarþegi í sóttkvíahús. Aðgerðna séu drastískar og hún voni að ríkisstjórnin hafi gengið úr skugga að fyrir þeim sé lagagrundvöllur. Formaður stjórnskipunar og eftirlitsnefndar segir að það hafi legið fyrir frá upphafi að sóttkví feli í sér frelsissviptingu. Sóttkvíahúsin feli í sér víðtækari frelsisskerðingu. Mikil var að sé að fólk geti leita réttar síns. Allir eiga rétt á að fara fyrir dómara ef þeir neita að gangast undir slíkt og það bara gott og rétt í réttarríki að slíkt væri gert á. Já, ef svo kemur til að þetta fari fyrir dómara og dómar úrskurðar að þetta megi ekki, hvað gerast þá? Nú þá bara segir stjórnarskrána, þá þarf að fólk að fá frelsi sitt aftur og á rétt á skaðabótu. Logi Einarsson, formaður samfylkingarinnar, sýnir aðgerðunum skilning. Hann segir þær illnauðsynlegar þótt í þeim felist ákveðin frelsissvitting og á það ber að líta að þær séu gerðar til þess að skapa almennt frelsi fyrir fólki í landinu. Hins vegar hefði verið eðlilegra að Alþingi hefði fjallaði málið áður til að styrkja lagagrundvöll þeirra. Inga Sæland, formaður Flokks fólksins, telur hins vegar að ekki sé nógu langt gengið. Og ég segi bara lögmæti þessara aðgerða eins og vera að draga í efa það, hvort að fólk eigi heima í sóttvarnahúsi og hvað er verið að, og meðalhóf og öll sú umræða. Það á náttúrulega bara sturta henni niður því hún á ekki einu sinni rétt á sér. Fyrir utan það að þetta fólk sem er að ferðast til dæmis sem ferðamann og skoða eitthvað geldingagos, það á náttúrulega bara einfaldlega að vera heima hjá sér í heimsfaraldri. Það er nú ekki flóknar en það. Þetta sögðu stjórnmálamennirnir en hún er hérna hjá mér, Áslaug Ellen, sem er annar umsjónarmaður sóttkvíar hótelsins. Áslaug, ja, hversu margir hafa tekkað inn í dag og hvernig hefur gengið að koma þeim fyrir? Það eru 60 komnir í hús, við erum von á fleirum, það Pólland að koma í kvöld upp úr 11 og við höldum að það verði stærsta vélin í dag. Þetta hefur bara gengið vel, eiginlega kom svolítið á óvart, ég átti von á fleiri mistökum og meira kaosi en það bara gekk mjög vel. Hafa allir verið viljið til að koma eða hafa einhverju sýnt mótþróa? Nei, þetta bara fólk er skilningsríkt, það veit að þetta bara eitthvað sem þarf að gera og þetta hefur bara almennt, já, bara verið fínt sko. Vitið hvernig þið munið breiðast við, einhverju bara fá nóg og ákveða að fara? Já, við erum náttúrulega undirbúin í það, við veit það, en það er náttúrulega, við erum bara Rauðikrossinn, við erum ekki lögreglan, þannig að við leifum fólki náttúrulega bara fara ef það ætlar að gera það, en við látum lögreglan að vita og það er sagt. En hvernig bara má fólk haga sér á hótelum? Má það fara út allt hótelið eða verður þar það að vera inn á herbyggjum? Það verður að vera inn á herbyggjum af því að þetta sóttkví. Við vitum ekki hver smitaður. Þetta ekki eins og lind þar sem við vitum allir eru smitaðir. Þannig að smitin gætir leynst á hæðunum. Og sumir eru ósmitaðir, við viljum ekki fá sýkingu inn á hæðinni raunni. Þannig að fólk verður að vera í herbyggjum sínum og ef það ætlar að fara út úr herbyggjum sínum út af einhverri ástæðu, þá verður að hafa samband við okkur. Og hver verður viðbrögðin ef það kemur upp smit? Þá þurfum við að flytja þær á lind eða koma með einhverjum annars staðar. Og það, já. Það akkurat það. Já, við segjum þetta gott hérna úr Þórunnatúni í Billi. Kæra þakki fyrir það, Magnús Geir Eyjólfsson. Og við höldum út í heim. Hægagangur í bólusetningum innan Evrópusambandsins óásættanlegur að mati Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. 16% fullorðina íbúa innan sambandsins hafa fengið allavega einn skammta bóluefni. Til samanburðar hlutfallið 52% í Bretlandi. Í gær bárust þær fregnir að tafir verði á dreifingu 20 milljóna skammta bóluefnis Johnson & Johnson í Bandaríkjunum. Mannleg mistök voru gerð í verksmiðu fyrirtækisins þar vestra. Óhappið ætti þó ekki að hafa teljandi áhrif á notkun bóluefnisins í Evrópu. Það framleitt í Belgíu. Enda yrði frekari seinkun í bóluefnamálum olía á áhyggjueld alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Hans Kluge, yfirmaður Evrópudeildar stofnunarinnar, sendi frá sér yfirlýsingu í dag þar sem hann gagnrýnir Evrópusambandið fyrir óásættanlegan hægagangi í bólusetningu. Bólusetning gengur hægar en upphaflega var gert ráð fyrir í flestum Evrópuríkjum og smitum fjölgar en hratt. Í yfirlýsingu Kluge segir jafnframt að ástandið í Evrópu hafi versnað til muna undanfarna mánuði. Aðeins 16% fullorðina innan ríkja Evrópusambandsins hafa fengið allavega einn skammta bóluefni. Til samanburðar hlutfallið 52% í Bretlandi. Samningar við bóluefnaframleiðendur og efndir á þeim hafa staðið Evrópusambandinu fyrir þrifum. Þá var víða gert hlé á notkun bóluefnis AstraZeneca í álfunni eftir að uppkom grunur alvarlegar aukaverkanir. En þó mörgum þykir bólusetningar innan Evrópusambandsins ganga hægt, gengur betur þar en mjög víða annars staðar í heiminum. Eins og alþjóða viðskiptastofnunin vakti máls á í dag. And that the idea that 70% of vaccines today have been administered only by 10 countries
is really not acceptable. It's not acceptable that there are poor people or poor countries being left behind. Lögreglan á Austurlandi fékk tilkynningu í morgun að mannabein hefðu fundist í fjöru á Vopnafirði. Kristján Ólafur Guðnason yfir lögregluþjónn á Austurlandi segir í samtali við fréttastofu að ekki sé talið að málið tengist saknæmu athæfi, en staðfest hefur verið að beinin eru úr manneski. Ekki hafa verið borin kennsl á beinin og Kristján segist ekki geta sagt til aldur þeirra. Líkamsleifarnar verða sendar til rannsóknar hjá kennslanefnd ríkislögreglustjóra. Veruleg óvissa úrslit í komandi þingkosningum á Grænlandi. Síðasta skoðanakönnun var gerð í janúar, en samkvæmt henni bætir stjórnarandstöðuflokkurinn Inuit Ataqatigiit verulega við sig fylgi. Grænlendingar kjósa bæði til sveitastjórna og þings á þriðjudaginn en mun meiri spenna ríkir úrslit þingkosninganna. Grænlensk stjórnmál eru flókin. Heili sjö flokkar eiga nú sæti á Inatsisartut, þinginu í Nuuk, en þar eru 31 sæti. Könnun sem gerð var í janúar og birti í blaðinu Sermitsiak bendi til að tveir smáflokkar missi hvor sitt þingsæti og fimm flokkar komi manni á þing. Könnunin bendir og til þess að jafnaðamannaflokkurinn Síumút verði ekki lengur stærsti flokkur landsins. Inuit Ataqatigiit eða EA, sem lengst til vinstri í grænlenskum stjórnmálum, fengi stuðning rúmlega 38 af 100 kjósenda og 13 þingmenn bætti við sig 5 þingsætum. Síumút fengi tæp 30% með óbreytta þingmannatölu, miðjuflokkurinn Nalerak héldi sínum fjórum þingsætum en mið hægri flokkurinn demokratarnir töpuði helmingi sinna sæta og fengju 3. Hægri flokkurinn Attasút má muna fífilsinn fegri við stofnun 1978 naut flokkurinn stuðnings meirinn 40 af 100 kjósenda, nú segir könnun Sermitsiak aðeins 6,8% kjósenda styði flokkinn. Stjórnarmyndun kann að verða snúin, víst það engin flokkuna er meiri hluta og óskrifuð regla að sá sem fær flest persónlega atkvæði fái fyrstur að reyna mynda samstipustjórn. Núverandi formaður landstjórnarinnar eða forsætisráðherra Kim Kielsen, en hann ekki lengur formaður Síumút, hann féll í formannskjöri í nóvember fyrir Erik Jensen, en gæti samt fengið fleiri persónlega atkvæði og þá kemur upp fordæmalaus staða, hvor fengi að reyna stjórnarmyndun. Verði sigur EA jafn óskoraður og könnun Sermitsiak bendi til, verður Mútepía egeða líklega aðeins annar leiðtogi flokksins til þess að veita landstjórninni forystu. Kubbi Kleist hingað til eini forsætisráðherra Grænlands sem ekki var í Síumút. Stjórn Kleist satt að völdum frá 2009 til 2013. Fjöldi fólks lagði leið sína að gosstöðunum í Geldingadölum í morgun þrátt fyrir töluverða vætu. Fólk sem varð á vegi fréttastofu upplifði gasmengun á svæðinu. Hvernig voru aðstæður núna við gosstöðunar? Það var svolítið drulla. Það eru allt svona ágætar upp að brekku. Svo var brekkan svo mikið drullusvæð þannig að milli brekkunar og gossins. Fólk er fara að leita til hliðana og svo stækkar þetta bara stækkar. Þannig að drullusvæðið fyrir stækkandi? Já. Þið lentuð í smá svona gasmengun? Já, við náðum að anda inn svolítið gasi, það var mjög óþægileg tilfinning. Já, við ösnumst til að labba hringinn sem var ekki alveg nú að sniðut. Ég myndi ekki vilja vera inn í rigningu, en þarna svo brekkan sem maður heyra svona tröllasögur af þarna með kaðlinum, það var allt í lagi, hún var ekki tál núna sko, og ekkert svona svaði í henni, þannig að það var bara allt í fína. Jó, það sá suðdrulla, en nei, ekki hálka. En þetta dásamlegt og þetta náttúrulega sá sem ókeypis, við eigum þetta öll saman. Ég held að þetta bara besta mál að fólk sé að fara þarna, ég held að eigi ekki að letja fólk koma mikið. Það bara fínt, flottilt vindur, örlítill úði öðru hverju en bara fínt. Og fallegt að sjá gosið, alveg frábært, alveg magnað. Já, rúturnar ganga hérna á hálftíma fresti að upphafi gönguleiðarnar að gosstöðunum. Og þetta eru nokkuð fyrirtæki, en í þeim rútum sem við höfum séð, þá hafa verið ansi fáir, þannig að fólk virðist frekar kjósa að koma á einkabíl og leggja hérna á þessu stóra bílastæði. Þú ákvæmst að taka rútuna, hvers vegna? Við erum búin að fylgjast mjög vel með og vildum ekki koma í svona kraðak. Þannig að þegar við sáum þessa tilkynningu í gær, þá fannst okkur svo tilvalið að nota tækifærið og skilja bílinn eftir í Grindavík. Mörg hundruð Íslendingar halda úti hlaðvörpum og hefur hlustun á þau margfaldast undanfarin ár.
Barnaverndarstofa, umboðsmaður skuldara og Byggðastofnun eru meðal þeirra stofnana sem gefa reglulega út þætti. Upplýsingafulltrúi Landspítalans segir þetta fréttabréf nútímans. Gallup hefur mælt hlustun á hlaðvörp síðan 2007. Það ár sögðust 85% aldrei hlusta á slíkt en það hefur snar breyst. 10 árum setna var hlutfallið 60% og 2020 sögðust 40% aldrei hlusta á hlaðvörp. Að samaskapi hlusta nú 20% þjóðarinnar á hlaðvörp nokkru sinnum í viku, daglega og sumir oft á dag. Það hlutfall var minna en 1% 2007. Kynjahlutföll eru nokkuð jöfn en hlaðvörp eru greinilega vinsælli hjá yngri kynslóðum. Fólk á höfuðborgarsvæðinu hlustar meira á hlaðvörp en íbúar á landsbyðinni og sömuleiðis er fylgni á milli menntunarstigs og hlaðvarp hlustunar. 70% þeirra sem eru með grunnskólapróf hlusta aldrei á hlaðvörp en einungis 30% þeirra sem eru á háskólagengin. Eftir því sem tekjur hækka eykst hlustunin en þau sem eru með hæstu tekjurnar eru líklegust til að hlusta á hlaðvörp. Góðan daginn, Auðun Blöndal. Góðan daginn. Því mann og sagðir einu sinni við mig þegar þú varst nýjórnin ráðherra. Í ljósi sögunar eitt allra vinsælasta hlaðvarp landsins en það reyndar alltaf fyrst flutt í línulegri dagskrá á Rás 1. Fyrst voru það útvarpsþættirnir sem urðu svo aðgengilegir á hlaðvarpsveitum sem podcast en það hefur breyst. Núna virðast allar helstu stofnanir, stjórnmálaflokkar, félagasamtök og sveitarfélög bjóða upp á þessa þjónustu. Og Íslendingar hlusta langmest á hlaðvörp sem eru gerð af Íslendingum og fjöldin hefur margfaldast síðustu ár og þau eru nú orðin mörg hundruð talsins. Kæri hlustandi, þú ert að hlusta á leitina að peningurum. Verið velkomin í fimmta þátt byggðalínunar. Hér að byrja nýtt hlaðvarp, hlaðvarp Lyfjastofnunar. Komið þið sæl og velkomin í hlaðvarp Barnaverndarstofu. Velkomin í fyrsta þátt nýs hlaðvarps á vegum hér aðskjálasafs skagfirðinga. Landspítalinn langstærsti vinnustöður landsins með 8000 manns í starfi og námi og tekur spítalinn á móti þriðjungi þjóðarinnar á hverju ári og upplýsingamiðlun eðlilega mikil. Nú hlaðvarp spítalans orðið ársgamalt með einum þætti á viku og tilstendur að fjölga þeim. Þetta var svona bara eðlilega viðbót. Þetta tiltölulega ódýr þætti, þetta líka svolítið casual miðl, fólk svolítið sest niður og ýtir á rekk og klukkustundu síðar hlaðvarp yfirleitt tilbúið. 2000 til 5000 manns hlusta á hvern þátt, segir Stefán, langmest starfsmenn og nemendur. Við erum að feta okkur áfram í aukinni starfsmannafræðslu og síðan sjúklingafræðslan, hún óplægður akur. Þetta eru fréttabréf samtímans og mér sýnist nú hlaðvarpið með það að það eru 200-300 hlaðvarp í gangi að þá þetta svona orðið að, svona kannski eins og Facebook var fyrir 10 árum og bloggið var fyrir 15-20 árum. Villiköttum hefur snar fjölgað víða í Frakklandi eftir að kórnuveiru faraldurinn skall á. Ástæðarnir eru meðal annars að starf sjálfboðaliða við að gelda kettina gengur ekki vel í samkomutakmörkunum. Svo eru ófá dæmi þess að fólk fái sér gæludýr sem það síðar treysti sér ekki til að sjáum. Talið er að 5000 villikettir hafist til að mynda við í borginni Marseille í suðurhluta Frakklands. Margir þeirra hafa hreiðrað sig í kirkjugarði einum þar í borg. Nos mères nourricières qui actuellement les attrapent pendant cette pandémie n'avaient pas le droit d'accéder aux endroits publics et n'ont pas pu les capter pour nous les amener, pour les faire stériliser. Donc la population de chats errants sur le territoire de Marseille a quasiment doublé. Trop souvent les chats, les petits chatons, qui peut résister à un chaton on confond souvent les animaux avec un jouet et après ils sont abandonnés, d'où cette prolifération. Og þá að veðri. Áfram verður milt á landinu á morgun en vindur verður þó töluverður og þá sérstaklega norðvestan til á landinu. Það mun kólna hratt á laugardag með snarpri norðanátt og því viðbúið að páskadagur verður hrollkaldur víðast hvar á landinu. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer betur yfir þær horfur hér rétt á eftir. En þá skulum við heyra og sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á íþróttafréttum kvöldsins. Chelsea og Barcelona eru komin í undan úrslit meistaradeildar kvenna í fótbolta. Íslendingaliði Bayern München og Rosengård mættust í seinni viðureigninni í áttaliða úrslitunum í dag. Þýskaland tapaði fyrsta leik sínum í 20 ár í undan keppni HM karla í fótbolta í gær. Danmörk byrjar undan keppnina með látum. Og búið að draga í riðla í handbolta keppni Ólympíuleikana. Fjórir íslenskir þjálfarar mæta til leiks í Tókíó. Og þá förum við yfir hvað var helst í þessum fréttatíma. Tugir farþega voru í dag skikkaðir í sóttvarnarhús við komuna til landsins. Einum blöskraði hversu þétt var setið í rútunni frá Keflavík.
Mjög skiptar skoðanir eru lögmæti þess að skylda fólk í sóttvarnarhús. Alþjóða heilbrigðisstofnunin gagnrýnir Evrópusambandið fyrir óásættanlegan hægagang í bólusetningum. 16% fullorðinna innan ríkja sambandsins hafa fengið allavega einn skammt af bóluefni. Grænlendingar kjósa nýtt þing í næstu viku. Óvissa úrslit en könnun bendir til að stjórnarandstöðuflokkurinn Inuit Attakatigiit verði stærsti flokkurinn og að leiðtoginn Mutebje Engede gæti orðið næsti forsætisráðherra. Gasmengun og drullusvað meðal þess sem fólk hafði að segja leiðina upp að gosstöðvunum í dag. Það væri þó þess virði til þess að sjá gosið. Skipulagðar rútuferðir hafnar. Það var þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má að vanda finna á vefnum rúf.is. Þá minnum við á rúf appið, stútfullt af fróðleik og skemmtun og eflaust hægt að finna sér eitthvað þar til að hlusta á og horfa yfir páskahelgina. Takk fyrir samfylgdina í kvöld. Verið þið sæl.